Pini teleponi pa inquire ni anerlo por phai sira achitima por malom Santipura long Diopani MSC constituency angkang aradatum karbia poho phulam gamusa pen kedanglo archodun Laso pen jog jaimega teng por phai hini rajitim apor malom BJP Sarubathar Mandal Committee atum chepater pipon pen Balipathar BJP Mandal atum pen Bokajan LAC angkang aparman BJP asong pen tiket ke longdun abangpu Surjya Rongphar aphan kar chuamai paman pon Labangso mai ke charipon Silarson Rongpi lapen Hunaram Singnar ahin pen aluhi ke pachinia por emponlo Aduntu anigang sampor phai ki thoma por malong Bokajan Mandal Committee atum Amrajan BJP asa hemalong archodun por phai plia por Borjan Mandal Committee atum pen HDP along BJP a candidate Surjya Rongphar aphan archodun lo Labangso BJP MLA candidate Surjya Rongphar aphan kangthum karnipon ajai megalong Kachitong dun Karbianglong District BJP Amaipu Roland Killing dun Maipu Robi Rongpi Karbianglong Autonomous Council EM Richard Tokpi MSC Sangpi Kadom Terangpi MSC Sorban Kumar Telenga EM Madhurya Dekial Phukon Abarim EM Jivan Chandra Pathak Chokyola Municipal Board Chairman Winson Ronghang Pen Kicenglok Penangan Kit Hekeding Atum Chetong dun si Kangthum Karnipon Amayalong RDP dun Kecengsi kan dili keltuma CM Dr. Surjya Rongphar lapen kumachi kachon Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen parti Presiden Dilip Sokya panse kachon ka joko alang tu miliphan dak Bokajan pen assembly kitu nai ham kitu nanji pula masuk miliphan nang kabisas miliphan nang ketras miliphan aning nang sithepan masuk tiket miliphan pikosi coba perang ko lalu lasi Nili haidelo te ko pisi klemi ma poram the bang ken nili hi beni tingai nang ne athe kel to Chief Minister se lang li kaddo ko Assam aphan Karbianglong aphan Bokajan aphan Surutharal li si pangdakelo alang li phan ningkan phok thora hirjume nang pinoi halawang so hirjume pensi alang li claim populo lasi nili ningka hang bang ke atake akithe ugalilo the state ma government masi hey aphan keting thora hawar keting thora ko dabang so aning pencil labang so kami claim pasi kecisi kandelo pasi ajar ason same hadak sidelo same lahelo tum kepa pi hubati man ke towar kawe school hem kawe lang kawe halabang soram thisil tum de jong dunang ko labang so claim pinangi po bang sinil tum ke rage klangun ko lahelo kelang sorlo ako lahay tame kaki tame tangka mahanang people claim mo mo tang tame kelamtang MLA bumin sa melang claim po nong la salan so saya ko thot claim po mana ja kong do ta duek po posi nilining hang ko pilo po amang kebang ka ang tiyo kailo tapi apa tame tum nang tum hang media thing usil tuma Chief Minister di ku ke bang hoda bari ba me hoda lang di lo 244 e alam theta lang tum sia lang kai husi claim po ni salang sini kang pangdak tangelo mati posi lahay kini adak me ko sala alam the paklang na ilang po akinang sop kya bilo what hits tame labang itu parti per agenda non manifesto long daklang pon tum sisi ho implement polam theke kasi a government pa si claim phan si sigding dangelo posi apor ke minang ni lo te claim pon ko Sangti hidipen presenterang Karbianglong live